Kia ora, ko Gail Ingram ahau. I'm going to be reading my story Nā Pekaroro or Dendrites uh, from Short Poto. I'm going to read uh, in Te Reo first and then in English. I te tanukutanga o te paerangi whākoki i raro i te hama, e rewa ana a ka tiritiri o te moana ki raro puti ai he parakiwikiwi, he wē ko te ahua nei, e āhuatia ana nā kokoro me nā parua kei runga ake hei pā matu kiwikiwi nei. Ā, ka kitea te whānau e pōrerawera ana, e toru atu ana ki nā tiriti, e piu ana i nā matimati tīkitia, e tuku ana i nā korokoro, e hanga ana i ō rātou ake ara mōnehunehu, puta noa i te tāone. Dendrites. When the four-cornered skyline under the floating hammer of the Southern Alps fell into piles of grey rubble and liquid, the folds and depressions from above looked to be forming clumps of grey matter. And the family was seen dazed, branching outwards onto the streets, waving blind fingers, sending out sparks, creating their own fuzzy pathways around the centre. Ka miki.